Wo le ko, Sainabou ko, wo ko, nte le ye a rape. Anduŋ wo dindiŋo ɲiŋ, kabiriŋ luŋo miŋ na Sainabou naata futuu wo la, ɲiŋ dindiŋo le be a bulu, wo be nte bulu. Ɲiŋ mu dindiŋ baa le ti, m maŋ a loŋ fo i ye a remember le baŋ. Aniŋ n na kullii luŋo a be nuŋ jee, fo n ko a ye taa dendikoo duŋ. I can still remember that. N ko a ye, here, I can remember that girl. Hani sunjoo faŋo te a la. A ko n ye wo dindiŋo loŋ. Ko nte ye wo le konoo maa. Wo ye a tara janniŋ, ok, a ko ŋa a rape le, fo ŋa a konoo maa. A ko n ye, but i ye a loŋ ne, wala janniŋ ɲiŋ kuwo bee ka ke, miŋ faŋo keta is, dindiŋo konomaata le 4 months ago. 4 months ago. A ko n ye ŋa ɲiŋ textolu minnu bee send i ye teŋ is one day loŋ, n diŋ sunkutindiŋo, Fatima, because a niŋ wo le be buŋ kiliŋ. Wo le naata naŋ, a ko n ye ko, maamaa ye telefonoo soto le. A naata a ko a baamaa ye, yaa, maamaa dafa am téléphone. A ko ntolu bee kidita a kaŋ, because dindiŋ mereŋo miŋ maŋ taa dulaa to, wo ye telefonoo bondi mintoo le? N taata a nooma, ŋa telefonoo taa a bulu. So, a kotoomaa ye telefonoo muta a bulu, ko ite ye ɲiŋ bondi mintoo le? I be a ɲininkaa kaŋ waatoo miŋ na rek, messageolu dunta. So, i ye messageoo ɲiŋ yele, i ye a rafaŋo, timeoo loŋ. Sunkutindiŋo ɲiŋ niŋ a la kambaanoo be chat kaŋ, a be a yitandi kaŋ a la ko, you know, i ye miŋ ke n na, m maŋ a loŋ m be a saata la n na moolu le ɲaadii le. You know, i ye n konomaa le kuma jamaa. Wo messageolu bee bi jee. Aniŋ a naata doolu minnu seyaata n ye ka a yitandi n na ko, i ye a je le, a ka a fo a ye ko, soomaniŋ jiita m bi naa la le. Kabiriŋ a jiita a taata jee, after a be a fo kaŋ a ye ko bii diyaata le. Kuma jamaa. Wo textolu bee, I got that before. A ko n ye, so after 5 months today, or kunuŋ loŋ, Sainabou, as usual, a nene buka tabiroo ke suwo.